Mair gadair. Diolch yn fawr. Yr ail flwyddyn yn olynol. Sut ti'n teimlo? Fi'n teimlo'n iawn. Well, nawr bod wedi mynd pasto, wedi cael dystro yna. A wrth gwrs, ennilles ti llynau. Sio mae'r hwn yn cymharu a ennill y llynau? So, fi'n ceifren bod fi'n teimlo bach mwy relaxed o hwnna, gan bod fi'n gwybod beth i ddisgwyl. Ond eto, oedd yn aber llynedd, sy'n eitha agos i adres, ond na neis. Stori fer ennilles ti gyda Eleni, dan y ffug enw moc. Oedd y stori am bod ti beirniad yn darllen am stori feirniad arall? Oedd o'n i ysgwennu fe am y wyllus a'r cwmpa mas oedd rhwng doi frawd o achos yr wyllus ni. A ddyn o'r brodyr yn digwydd bod yn feirniad Eisteddfod a dy brawd arall yn sgwennu stori yn sôn am yr holl beth o ofnadw ddim yn mynd i wneud iddo fe. So felly dim yn gais i seboni'r le? Na, hala o fan o siwr, mwy na dim. Nôl i'r prifysgol fori? Ie, nôl prawn fori nawr, so ie. Nôl at y gwaith? Ie, nôl at y gwaith. Os fan o'r gadael Luned? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti. Diolch.